Mizoram hi khovel pum huwa panung chale thlai chi hrang ho saber te zingami Non-Venomous hotspot chuang ani awangin nung chale thlai chi hrang a ho sa le ani ti hriat chhu ani chhozela chung zinga chuan rule chi hrang zinga po tur neilo non-venomous po chi hrang an lom vele zela siam tu pathian hian rule theu po chi hrang pian mang rong le nun phungin ang lo tak rule te berashiat la zai rule thread snake centimeter som le ka se atanga asei ber angai rule pui reticulated python fit som ni le pathum don lai seite khovela hian cheng ve turin alo siam reng alo ni achen le hnuai tui khomwal le thengkung lama hun tam jok mang thina ko sachi te anni nok mai le hnuai kho sachi tai flops blind snake Mizoram rule middel kan ti te hi khovel khomwal pui mun hrang species za som ni zet an om ni hret ani a blind snake tiang ko na san chu le hnuai thim zinga tombo chi an ni awangin an mithi khumunan an hmang meu lova chung rule middel kan ti zinga alian ber zinga mi darh's blind snake del pui a scientific name a Argyrophis dardi an tiang chi hi Mizorama kan hmu tampol ani ome he rule hi rule middel zing aswan alien le cha ber pol ani a alu le ataksa hi in tiat phei patin a hmui hmor hi abial ve thung thin a phulip te hi te takte te tle le mam nal tak ania ataksa hnunglam hi adum emaw auk ani tlang pui ataksa hnuailam le sir vel hi a uk dal emaw awarlam ani thina Mizoram hun thrin khata chuan leishrik rule mit cho tiako ponom ve bok mi then khat chuan tur hlom tak nia ngain rule muk lo ti tok te po anom ve boka amai ro chu mi hring tan tur hlom an neilo mei baka mi se turin an kare hi azim lutukin an khabe chunglam chu an ha te hi mi se na tur khopin ate lutuk bokani kuta hanman ero chuan an mei hmor phulip zum vid vet hian mi chhun ve sek thin le hnuai kho sachi an nia thingle na thel troi baka nom nok noi ate anom du hle zanlama che chuak chi ni in tuipui zol atanga metara sang kha changa somni panga vel thlenga sang ram hnoi le mihring kho sakna bula mu an ni thin for ro sur tam lain kholaya an ron chuak du hle a le nem le thol dewa ol sam zokin an lut zung thei anu hi tui chi emaw no hring chi ni in mars atanga jun vela tum khata pali atanga som pali lai no te a nei thei ran nung te zok fang hmir tumpi an tui le no te le changpa te ei thinin thlai ei che thu ran nung te suat tu thatak an ni chuti rolin am alien sel ei chi te tan chapoi mo tak an ni ve thung India mar chakle a che vel le Asia chim chaklama te mu an ni thina he blind snake dil pui ba ka hian adang pani Mizoram atanga chin chia an ni to bok chung te chu Indo-Typhlops jardoni le Indo-Typhlops brahminias te an ni hi darh's blind snake aya te zok ni in han en me chuan hriat thanan har hle ani Indo-Typhlops jardoni del sin te hi sin le seizit jet tak ania fit khat don laia seite an ni thei an te zokin an sin zok ti lawa chuan del pui te nen an pian phung le khosak phung ngai nang hle del pui ang bokin le hnuai thing na thel troi baka lungkhok rok hnuai te nom du hle tuipui zol atanga metar zariat somnga vel thlenga sang ram hnoi lem hring khosakna bula mu an ni thin anu hi trum khata pariat thleng atui theya ai du zawng hi mumal taka zir chian na lom lo ma se tumpi le changpa tan ei thin nia hriatani India mar chak le a che vel Bhutan Nepal le Myanmar ate mu an ni thin Indo-Typhlops brahminias del tlum hi delsin nena in ang takni in delsin ain an toizoka in chisari velka seite ni thein an hmui tang hian hriat than thei an ni bok an scientific minga brahminias ti hi hindu nam tha brahmin ti atanga lak ani ome rule middel dang ang bokin le hnuai kho sachi an nia pangpar khoina pot thingle na thel troi ba ka lung hnuai ten om du hle tuipui zola tanga metar sang ni vel thlenga sang ram hnoi le mihring kho sakna bula mu an ni thin mun hnong lam ai chuan mun ro lama an kho sadu zoka ro sur zowa kholai an lo chuak du hle in chung le bolina te po mu turanam chok thin apa om lovin anu vek an nia trum khata
pariat thleng an tui theia tlumpi le fanghmir le an note an ei thin India rama hmu masak ber ni ma se khovel hun shan Antarctica khomal pui tilwa suan an vek angangai an ni to Chimbalul blithia reticulata te hi fit khat le chan vel borasei ni in ruldum lam tlinal tak mai an ni a engina chundana zirin aphulip hi chimbarong angin rong hrangin aron phet let thin awangin mizo minga chimbalul tia ming hi vo ani engin na sataka achun chuan ataksa hi vut bok rong lam ania anung zanga hian adung zui zawng in rin riak thin leichhung pon lang le thorong vela khosa in thing tuluang thingtang le na thel troi to lama te an khosa ve bok changpat lam chi le leichhung khosa chi ran nung te takte te pon ei thin ni a hriat ani India mar chak le a che vela anom blithia mui fang tia ming vo tak hi chimbarul ang tak mei ania fit chan ve ai sei hret ni in ala puitling lo deuh chu an dul hnuai lam hi serthlum rong sen larwat ang hian a sen nal hle mea kum sang ni sompanga April tha khan hui fang le lungkol atang tia man an nia tu hnai hian species tharani ti hriain International Scientific Journal Zutaksa publish ani herul mu le man nama saber mun hui fang ming choya blithia hui fang tia pho ani nge mun sang le mun zo lam deuh lui bul hnai khokrok mun lungnoi te mu thin an ni awangin mizo minga lungnoi rul tia vo an ni zing le tlai dai lama che chuak chi ni in an choi thin ero hriatchian ala ni lo hlasiam tu in zinga sawaten pathian an faka pangparin ro puizia an tirfo athil siam zongin ama an choi moi mihring chawlo chu zirtiran ngailo ti in nalo phua ngai to chian pole adik zia alang chiang war ome mizo te hian Mizoram kan lo tir chuan nungcha chitin reng nen kan leng za thina mihring kan natlema wangin nungcha po pasal thate ka rem zolo khobatam omin an ngai thin mihring kan lo pung zela nungcha te chen na mun chu kan ti chereu zela wangle asa kan nei cha ka wangin le kan ei du lo thleng mu apiang in tha kan tum thlak zen na wangin tuna chuan nung chatam takhi kan zo tlang ram nuam atang hian kan chuak zo vek meang ti po a hlauhawm hlel love zing taka pengleng thovin atuk tin ti danin a ing khui fai vela ni lo chhuah ruala chak taka thloka achadu zawng lo thlok bo ro ka man chat turin aloin ruam han lok ani kor dung lama thang fen chuan chung u le lui dung ran nong te vein alo buai ve hle boka zoom zek te pon khua chuanin di chaian rel zak tamei u lo la chu adi chan ngei tumin athiam thil mathein alo man hlel ve mek boka he orang po hi mihring chen na bul hnaya thlamong takin aleng vela keni mihring tela chuan achipui tam jok chu dim doina tel map lovin kan lo suat saksi orang rel ruthiang hlim tak chuan mihring chu kian san tange ati chuang lo amoina aron pho chuakin anuam ti ber mei thingzar chu aron zo zai mea pathian thil siam te hi an ba mu nom te lul em ni lo tlang san me chuan ram hnuai zai re moi tak hriat tur atam tange mai song bok tela chuan asiam tu fakin an lo in ron tlak mei boka thlamuang takin asiam tu fak chung zelin ni rei lo te bak adam don lo ti hredeng chungin a fak ning thei chuang lo Choring sawa po chu par thum tui tak don tur chuan ron fe chuak ve ta thamong le tui ti tak meya adu zong tak mua
thlamuang taka leng vel han hmu chuan mihring te hi hlimnamin te veng mai tui dai dep kan ti po luikam mun him lai deuh zongin alo buai ve ema a him thalai deuh tura angaya chuan alo tui ve mol mai bok tui varak te po chuan ni savol vol laka nuam sataka khovel chen le turin chu tui thiang hlim taka chuan an ro in che dai le mek boka an choi tur la chu du thu sama tam ni in an chhar mol mai thin du taka pathian in athil siam te hi anomang hian a hu nomasin zoram me pui te hi kan than har a hun ta hle mai an nung phung pa ngai an nung hi kan tan nok sakna an nei si lo thang thar le zel te ta na zirchian le belchian tlak nung cha te hi kan hnut che lawang ti awa hlauhawm em laikodon kan ti te hi rul lian lutuk lo tur neilo an ni hloma kolabrit noi omin laikodon ti hi grik tong atang lak ching nia wolf ti na ania heng rul hian ngotero te an nei ve awanga wolf snake ti a hriat an ni laikodon te hi rul te seizet ni in an lu hi akalama azui dewa fit ni dona seite an ni ve thei khovel pumpuya species somnga pakhat lai omnia hriat an ni laikodon zara hi mizowin rul vai kan ti te hi an nia an taksa chunglam chu adum ni in a englam deuin a trial detect thina a taksa hnuailam ero awar ani thung a taksa pum tlona a trial awang hian han en mei hian mit ati vai awangin rul vai tia ming phua ani nge heng rul te hi India, Bangladesh, Nepal le Myanmar ate hmu an nia Asia khumula lo chuan hmu an ni lo bangdai dep laitel laiking sazu le ran nong te deuh ten ei bera lungkar lele bangkhikar aten om du hle ti boy chuan alu hi thukru in bol angin a in vial tlat thina achang chuan a mei te hi ati boy tu tere rulak pet nan athing ve thin bok rul vai te hi for line a in thla deuh bera tui pai chi ni in voi khata pariat atanga som panga thleng te an pai thei ano te hi a ngong atanga akam sir thlengin a engin a ranga a puitlinga chuan hei hi hmu tur om velo thung mizoten rul hlom lo zinga kan nei rul hnung de kan ti laikodon zoi te hi rul te lam deuh ni in adume mo asen lam de emo vutbuak rong thlengin an om ve thina a hnunga hian rong varin a de thak thina hei hi a ming phua chan po ni in alang kum sang ni phat khan American scientist Dr. J.B. Slowinski le a hoten Mizoram le Thenom State Meghalaya Assam le Myanmar atangin species tharani ti an hmuchuaka an hmuchuakum hian Dr. J.B. Slowinski hi Myanmar ram China ram depa rul zong ram hnuai angkal na hmuna rulin a chuklum henge rul hnung de te hi zanlam chuak chi ni in India ram a chuan Assam Meghalaya le Mizoram ate hmu an nia Bangladesh le Myanmar ate anom nia hriat an ni bok tui pai chi ni in voi khata pariat atanga som panga thleng an nei thina an tui nu hian anu chuan akal san le mei thin laikodon olikas hi mizoten rul vai thi kan ti te hi an nia abuang lam emo asen lam emo vutbuak rong te po an ni theia an taksa hnung tluanin rong varin a in tan thluah thina hemitrial wang hian India ram mun thin khata chuan common crate emoti an ni thin rulian lo tak ni in fit ni vel dona seite an ni theia mihring chen na bul hnaya hmu an ni fo rul vai thi te hi Sri Lanka atangin Asia chin chaklam thlengin ngain zar phar boka zanlama chawng chi ni in lungkar le leile bangkhikar aten om du hle a in chhunga lu ching te jing a chuan hmu ngun ber pol an ni tui pai chi ni in voi khata pariat atanga som panga thleng an tui thina fur lai le ni pui lai na in thla deuh ber thin laikodon facilitas hi Mizoram rul hlom lo zinga mi ni in ataksa hi adum memo abuang lam emo ni in ataksa dung tlonin avar emo aeng moina trial thek thina
alua pawh hian rul thin na angin avarin a tial tel bawk fit ni vel thlenga sei an ni theia mu zen zen an ni lem lo ran nung telam lai king lai tel le bangdai dep ten ei deuh bera mun zolama mu thin ni in lungkar le luang hnuai te an biru thina mun hnong lam an bo na sabok fur lai nein thla chhong bera tui pai chi ni in voi khata pasari tanga som pariat thlengte an pai thei anu chu atui zo chuan veng loina kalsan vele mei thina heng rul te hi India rama chuan Mizoram le Assam te mu an ni a Bangladesh Myanmar Thailand Vietnam Tibet le Nepal te anam deuh ber hibias species vethung hi rul satlia kulabrit chung ka zinga mi ni in an hnungzang phulip te hi a thap em wanga kilbek tia hriatlar an ni hibias rul te hi khovela chi hrang somli pani vel mu chhuat to ni in tundin huna chili Mizorama anom vea chinchia ani to a an pian phungain an hlom em awang hian hriat thanan har hle a rul lian lemlo tri em le kol lo takan ni a species zirin a then chu tui hmun dewa khosa chi an nia a then ero khomola an khosa thung hibias rul te hi a hma chuan amphasma ti hming an puthina ma se kumsang ni sompali khan amphasma stolatam tilo chu hibias tia thlak an lo ni ta ani hibias zenura hi mizo hminga kor rul ti hming aput angein ngnoi tui hmun lui korbun hnaya mu thin an ni a Mizorama chuan rul common angreng tak ni in chhun le zana mu thin an ni taksa zen le sei tak nein tuyan thiam le a taksa hi a hring uk emaw adum ni in rong uk lam emaw avar emaw in a taksa chung lama hian a kap de thek thina akaria phulip var hi rong dum nen in pulin atilang sar zual hle an choi du zawng hi zirchian na alom lova India rama chuan Mizoram Meghalaya Nagaland te mu ni in Myanmar le Bangladesh te po mu an ni bok hibias modestum hi Asia ram chawala mu ani awangin rulwang tak ni in tundin huna chuan Mizoram hing mu malpo ala neilova avane mawangin a chanchin le an thilei du zawng te an khosazia te po zirchian na mu mal ala omlo hibias khasians rom rul tia mizo ming pho hi Asia chimchak lama chau mu ania rul lok lam deuh ni in atak sadung zuin asen ukina triala arong in trial dan hi alangsar kher lo thei khomola khosa chi ni in thingluang le lungnoi te an biru ve thina chhun lama chazong chi ni in utrokan ei du hle a anote la thankin lo te chu ulong umna tuitlin na hmuna hmon ni fo bok mun phaizol de wai chuan mun sang lama mu turan tam thin Mizoin phurul kan ti amphasma stolatam te hi an taksa chung lam hi a hring uk emaw a vutbuak emaw ni in rong eng emaw avar lamin a ngonga tangin ami hmor thlengin a taksa dung zuin thlur ni in a trial chuaka hei hi phurul hriat than na ulsam takani tlangram ain mun phaizol dewa mu turan tam zoka tui ti chip chep nim tam na hmuna anom deuh ber Mizoram hun tring kata chuan rul man chi ti in an hrelar ema no pang hovin an mana sale thin rul zaidam tak ni in ti thin rim ero chuan in ro saknan aur ati phek ve thei awangin chongkor no te te ne nai nang ve hle chhun lama chuan leilet phaya lung hnoya te tombowin mihring chen na ina po an lut ve fo thin